marach Seán Ó Riada ní bhéo más mar sáilta chéan pat. Ní bhéo más ag montir na héran na cheol gaelach. Mar bhí Seán abalta ceoltóirí tradiisiúnta a chur siúil agus rála éist lei sin. Agus nuair a deireadh Seán Ó Riada éist lei sin, tar éis me sé éire agus eile bhí siad sásta éisteacht. Bhí dríochta buint le siúd. Agus is cneasú a bhíor siúil leis an dríocht sin cneasú éireacht agus sprid an náisiún seo an dilireacht chun fuirfeachta. Yes, Ó Riada did strike this chord, which is, in a sense, it's a separate thing from what he did with classical music or what he did not do with classical music. Cuil mór a bháin gur hána mar a bhaile he clia go corcaig agus bhí fánar dul amach chuí choléon í sin neidir a dins na páistí brót an Riadaigh mar sin agus do hamánas amachcha. Agus nuair a bhí mar a casisteach getantí a mothú gólé mar go raibh sé chun cupán té a thuirtam dúirt sé bhfuil is agat na trí rodíos deisir dán agus dúras nach raibh bhfuil is na trí rodíos deisir dán is na do bhean, do chlán agus teach do bhaile chuha. Captain go sin the real Seán Ó Riada. Nuair a foiir an Riadaigh bás, ganach an dá scóraige, bhí a bhaintrach rúth agus a chlánóg macasaníon seachtar-díobh trascartha. Siúca bliain Léargas, labhraíonn siad go persanta fánam ris. Well, gan dát be ma here bhí sanna ceanúil gan áras, aber nílas an cecho fada is an bóir seo am chun Vís go trí charpéisisin san sa litre go an software chu se chum a gláistíide nar ví a gláistíide. Agus sin aber is léarón litre, you know, an cean agus go cheanna a bhíige ormsa agus ar an go réile an glán agus is socha neidir ar bheileh go léing písín déan ó ag an ílas go. Beag sin go dás. Well, bhí sé sa lebagan ó se ní léimeach an písín beag ag an éireann san stre se tá brean go maith an lebaig agus a chuirtóirí leis ach éiríon go chi ar feith cúplúir a chluig. Mar ach san de bhíonn me has me bheabhar níos móna mar atáin. Tásúlim gúil ar a gobar tá is an go mó tú ortha go léir mar chun tuchaige. Agus san sé céhín cailín fear an éireann. Le rá Seán agus ach tá litréile go agus duine sé tagart na daine éidir sa chlán chomach so is léir, you know, go raibh sé anna cheanúil mar athir agus gandát go raibh réir Christán ar a caiile? Ní os trí bína déag me héanaar a caiile agus bhfuil mar a lemach chuoine, bhíonn sé dachar cuiinehar cad a hála go mar léir. So ar as tócha bhfuil cuioine cíine go mar réiteach mar a chéadú leis sin an áíre, ní léon litre gom sa le leann. Tá na míte litre gom sa an tuaras ben meidir sé dá méid agus chuir sé í gine chuid. Raibh deachtartaí go sa beidir leis an rud sin peblií chu má. Tá bhís ní raibh an mission tééis agus sa réigen gur cuioine manéchre. Beidir ar bhís a fása níos ach cámérán ní chuir sé deachar mróáda, so am gur éalaí anna chuid an 16 rud a rilí. So ní chuir sé deachar mróhúir ná. Bhí sé aníon ar lí mar níráach 8 nósin vís beag nach nó but bhí féin agus socha lígus orcham an teama bóigus ní chuoine sé a lánach as chuoinem san sochta nósin dar is caiilte ráhúir hín méid an daoine timppel agus sin téanna an cíile na chosa seo go léir le an taobh sin dihíocht daoine gcónaí hagarí sé stechas mar sin bhíh sé díana an déobh sin de háráid le. Is cuioine go nóirt mó bháthair, lígus docha cumadic bhúrgín an ardin is cumadic ceansús peirdaín tú agus is cuioine rás féinir siú le chean sa caiite siar a gom so mis míg meachtas John na spéire. Hí nóil an náisiún gaelach ag sépéal chuile idir úsal is ísisiú, pobal bhúscrí, cosmhaintir éireann, síthe an léin agus dríthe an cheoil,
an clocha car le carnam Riadaigh, híiseach a gceolta Lár. Agus har rud le an cuma agus tá se nachcha tíanta during le seán sa bhéidir go gúil annach daine a bhhaíonn an láidir méir agus na bhfuiln siad le duine na gin tagan am hócháin chun tosaí go móras tosín móránna go gáil. Agus sé dechar dé le sin. Mise éire ag géadisiúnt pebliim le Le mise éire, doscail an Riadaigh clús a bhaintear éireann do aileachta geol féinnig, a bhór go háirithe loch na Gathracha achlas don gceoltóir in áiríre. George Morrison na stúrig agus bhí hit eile ag seán le saoirse in dhéag sin ach bé mise éire nídíoch chaig an é a bhoscail anam an náisiúin. Séil cheáin an héin an rud a bhú a bhí aige. Steachar é a bhíú anis, ach nuair chuann tú siar go dtí na seacadí chuigadí déanach, nuair scríb sé mise éire agus rudí mar sin sprág sé an náis an seoir fad, ní raibh aine eile abalta sinna dhéanana tá sogam gur hála sé an sanna seacadí agus bhí atmosfér eile an sanna seacadí agus bhí seanas muinte ar an náis an gaile agus eile rudí mar sin nachhfuil an seán. De rinne sé sort astracán an ceol dastrigh sé áitáin gotí áit eile, agus bin rinne sé leis an ceol gan an. Sé sin é dastrú ón tradiisiún gotí an ceol gan an féin gotí an sort sin ceoil. Agus bhealach an rud céine le ceoltóirí cúlan I rud a haingt as an tradiisiún ceart, agus é de chur inúint don stáidse agus de phobal cathraach. Hannig George Morrison an léirithóir gur rud speisialta ag seán, bhí sé abalta ceol an arúnach a dhéanana don stuff a chur rimhe ar an Scaillean, agus go maiile sin bhí sé abalta ceol na tíre seo úsáid ar bhealach nar úsáidú hana féin é. Gígarú sé taréis a lean arrangements a dhéanana leirta dhí na cétaí acha, mar a bhí go leor daoine eile dhéanana ar bhealach or sé sin níos mó isteachán. The kind of collaboration that exists between a composer and a filmmaker is not so much like the collaboration between a composer and, say, the librettist of an opera. It's really much more like the kind of collaboration that exists between a choreographer and a composer. And Seán Ó Riada, although Mise Éire was his first film, understood this so perfectly that there was never any difficulty in the collaboration. Bhíoh léna gana teachta a Hollywood is na stúrthirí scanáin á lorg, agus ní bhacach sé le mar bhí sé treis roiinte sníanamh níor irdáis sníanamh. Bhí níos má síime cóirchuil ceoltóirí chuilin a bhfuir Kentucky Derby na dul agus scanáin a Hollywood. Tá ceolar sinsear ag líoch ar Róisín Dú agus Seán Ó Riada a bóla bórán.
Táim gur hiig sé an tácht an a bhór fad a bhíle ceol na tírise a chur a láthir muinter na héireann. Agus nuair a chuoíonn tú ar an slíon sé, thosnig se le me sé éire, agus dúirt se le muinter na tíre, look, seo hé bhór geol is fiú éisteach leis. Agus nuair a d'éisteidir leis, úsal agus ísal, dúirt se le, well, tá níos mó a gháilis ná ceol ag ceol ar an síonsach. Agus de bhunig sé ceoltóir cólan, agus bhí rachart an Riadaigh, agus bhí ceol an radio. Agus is slí, bhí sé rála, seohéan srofír, agus tá sé níos táchtaí fós, well, ceapan go sin sméise, ná mé sé éire. Cheol an Riadaigh an grúpa nua stáitse na measúlachta. In ammantaí Meán Úla, Mr. Reedy's improved céilí band a thugach sé ortha. Ba cinnte mar a dearta chuir sé ar an concert platform éiad, agus dar nói an chéadúir a hanig sa amach ag an Dublin Theatre Festival bhí sé gléiste culta dumha agus eile ach níor gádó sin na dhé. But clac daoine lá agus as sin a hanig na grúpi ar fad. Is cumallom cadiar aon grúpa na bhfuil aon mhuithe a dul de Seán Ó Riada. Ní bhéo grúpi a néaran marach seán. Aon grúpa a luíonn tú is cuma cé có héagsúil atá sé le stop Seán Ó Riada. Ní bhéad is an. Ní bhéad is ar ardan, ní bhéo más acu sa Europe agus America agus German na haite seo leig marach Seán Ó Riada, mar a seán ar in chéadrod. Sin an chéim bhunúsach a thug sé sin nar thug géine eile rahah. Mas muoíonn tú ar grúpa tradiisiúnta. Séad grúpa hagan le céile agus seanan siad ceol tradiisiúnta. Ní bhíonn siad ag smaoinemh ar chóireachán dhéanamh ar an rud. Ní leanach go daoine iad agus seanan gach duine dó féin. Agus nuair a hagan siad le céile agus má dhéann siad go maithe, bíon feim ag an rud go léir thar fiúáin an feim a bheith ag ceoltóir single. Agus ach ag an am céine, níl sé cóirithe. Agus bin an rud a rin ó riada. Is sort cóireachán anna himplaí iad ar bhealach. Díreach ar an ábhar go raibh ar na ceoltóirí féin iad dalam de glan bhearach san sin iad dhéanam ní éistead is a bheith ó chasta. Ach be leithena é an Riadaigh ná ceoltóirí cólam. There an talamh Harry White UCD, gach seans go raibh Seán Ó Riada the crucial figure in Irish music of the 20th century. Ach is anmh farír a chluistear an ceol clásicach. Da méo ceol cheáin le cluisteant níos mó. Bhí meis abalta brehannas a bhéo gná gaoine abalta brehannas a thuirtear sin. Agus ní bhéthe a brach ar an cúpla duine cuideach a cancarach mar jalar cheán, cuideach a go maith a bhla. But cuideach a béidir mítheasta ceannas go bhfuil gachtain a cantear Seán Ó Riada agus na bhfuil sé caint orthasan. There's one claim to a masterpiece is probably Hercules Dux Ferraria, and there are a lot of things one can say about that on a technical level, that it's the construction is quite crude. He has a very throwaway attitude towards the techniques that he uses, some of which are taken from kind of Central European 12-note music. But in a way, that throwaway attitude towards something that was almost sacred to his colleagues on the mainland at the time is a very Irish thing and a very healthy thing, and it's something that characterises a lot of the most interesting contemporary Irish music today. An féidir ará gur ceol mór Eorpach é. The bhín beganin an áras faoi sin ach tá sé iontacht deachar bhfuil is go nó táú anna garda rud tá sé deachar dhéanamh amach céirdaon rud a bheith tácht mar taréis an téal bhfuil is go nuair bhí Mozart beo de bhí
agus abramis gur chum sé piano concerta. Bhí sé mar bhí an 3 bliana. Well is got tíhainnig sé an segus an siú agus de bhí sé sin ceart ach an sin bhí an rud marmh agus de bheith aon an dair. Tá mé cinnte, Tá gapig sé gomecha cheol á hennim go dtí seo. A bhór an mús clasicach bás gceoltóir an ceoil Gaeilge ansa. Ní sin ná díala. Is seanna forta sin na haig intelligensive lelia go háirithe na nómhórís the academic groves a hallorg ardán dá fénig chun éine chur an núl ach ní le níorneán an fíor na granne se an rud academic seo nó an rud clasicach seo ní an ach tradiisiún óg a rugug 8 blianú hin a dúsgurt na Hórapa. Agus a gúmpraid leis an rud Gaelach, clasicach Gaelach a bhí 3 míle blian díis í lena Clár. Ach ní as an Clár rá a de mar níl ach 12-tón system acu, ní féad le dul Harris Schoenberg, agus fuair sé gur sé 60. Bhí anna bheas ag Charles Acton Seán Ó Riada, agus bhí sé a géirí a heispant a cheán gur cheart an níos mó a dhéanana. Agus bhí cuidste bhaid an ceart ag Acton óna híomh héandá ó híomh aber bhaile clia agus ó híomh an cheol Eorpaí agus eile. Bhí an ceart ag Acton bhealach, but bhí anna bheas ag Charles Acton Seán Ó Riada a gcónaí Rio. Seán had it in him to be our first great composer, our Grieg or our Sibelius. That cannot now be. Perhaps the medium of his genius was life and not works, for he lived his whole life as an imaginative, creative process. He begat ideas and projects as a fire begets sparks. Some of them kindled other people, some of them flew up into the air and may yet return, some few of them merged with his own flame and left us enduring works. I do not feel that if you look objectively at the classical music, that it stands up. He certainly doesn't have this international reputation that I sometimes see attributed to him, and he couldn't have had because his music simply is not that strong. There may be music there that hasn't come out yet that would change my perception of that. I simply don't know, but I don't think so. Later generations may be puzzled that we speak as we do when they can find so little that is tangible. But that little is full of his spirit. The Greek epigrams radiate the brilliant Hellenic light. The Olympiac overture has as much sparkle as that of the Bartered Bride, and we should play it here as often as the Czechs play that there. Who composing since has done better? Well, that's a very loaded way to put the question. I think a lot of people have done better. I could name somebody like Gerald Barry. I think even when Ó Riada was alive, in the last years of his life, there were composers doing things that were more interesting. Ach bun agus bar an scéal. Bhí alpur a bhad níos a bhóig na haig éon duine eile de lucht clasicach na tíre seo le céad bliain nó céad go le bliain. Seochas beidir den éigean nás John Field a hiile a thuras las bheiscí PC in é PC de lucht riachta na rúise. Níor irsan den maithir, mar níor óinige na ómige le bhástáil duna bhn seanafort céan ríis tíile. Beorda san ar a bhain scríomh sin eile. Ní bhain se búrtha maiall ar an ehre hinú sin in éair chofad agus is féidir lumsa dul go dtí Rock Chapel nó Bean 3 nó na háite chu beaga, ní héimste go dtí na hálaí mór in éair go dtí na háite chu beaga agus go bhicim istíigh gart lár agus a grí na tíre go bhfuil Seán Ó Riada beo fós is cuma féin ehre hinú. In 1962, bhí Seán Ó Riada ceaptha ina Léartóir i UCC. Thug sé dream live de bhleaclia agus tháinig go bhhaile lena chúram go hacraí beagan na sínsir bhruachan taláin cuailé I marúntacht bhúscraí í lain. Bar leis héin, ba dheis íseo chun có is nachholíonta an chinne a omláánú, eisling ilchasta, eistir fada. Bhí aithne Seán Ó Riada mar le Júla Creedon son ó Mary the Sergeant I Mróí. Bhí aithne agus dir sé siúd de cholé agus dir cholé dó agus na blianta bhí sé ann íon sé an tú fás mór ebre bhí sé a honasán tá me cinnte de sin. An cnoc san na hawl sin cnoc cholé agus tá sé site I gart lár gaeltachta cholé
Tá an ghaeltacht sa I measc na gnach tá cnic mór hímpelaid, agus is an saha an téim áha firan in éiring áha an taláin. Well, nuair a fuiras an post sa chláiste, da hastig goim tigi sneach agus níor hastig goim marachtan sa chaid. Tig fendó a bhí goim agus gahair he tig sa ghaeltacht. Wel níor bhéndót mar jólar gur bí cúléan ghaeltacht a hastig goim mar fad. Táis gan tradiisiún a háin. Tradiisiún a sppraag na hafarantaí a chuam sé de chóir chuí le. Atá mar éireachtain is ag catiliigh an hawl is a bhos. Darlam fénig tá písí den efraníos táchtaí ná mis éireó heh ceolde, ach sin scéile éon acadéntúir fuide dáin, go mbeadh éon seaman is gcuilech, siúntúisteach, agus do ná bína Cristin síl nó ná na hernúir déag na chanan, agus tá sé rósaigh formhór na íine bích sé sa Tipáin nó na Austrráil nó America nó go daing féin in éitir chorcaí. In near bare gur be an obras mó a dhinse gólé na cerafrantí a scríise agus má chuoíonnta sa tír seo. Bíchas nach an ghéling tan a láthra na tíre in éair. Tá ní smó aithne affran Seán Ó Riada nó affran mar a cantra cór mar ba bhaile siúd a thuairtear. Tá ní smó aithne sin ná mar atá éon affran I scrí éine eile I míorla nó in éon tanga eile. Agus is éocht an a bhór sin. Bíodh dáibh agus cumadóirí in airce a chéile fána éacht. Ach beag an ceann na thugtar de sin I nuaí anama an náisiúin ghaeilge. Níor bhailim bhealach sort réalt scanán I dhéanamh de. Bhfuil is agad, mar tá sé sin bhealach breagach agus ní mar sin bhailim an smuoineh Seán ach mar agus níl rud a bit contráilte faoi bheitthead Nóair a bhí mar a taachtamach ón rilig I maiile bhúrne lán na sochraide nóair a aileach agus Seán, bhís tuairt aire dá bháthir mar go rás anna chuir dúláin seo a gorcaigh agus dá aithir. Agus bhí mar a taachtamach ón rilig gus briste trúbhéalach agus Hannig John Kelly chuing agus chur sé lámh timpeall máthir Seán agus ní dúirt seach Mrs. mar sin mar a dúirt Mrs. He raised us all up. Rinkim sa solas. Is brealam a chola, balahí me ornta. Agus is brealam go háiran ar bhí me taistil ginúcha tuair me náting as bhí cum gribh Seán ró. Ach seachas sin níl gúneach seall sa tailsa, agus nuair hanis go mé féin drohad, tá sé mé féin drohad ní féit a hercar neiscút, agus ní leán ach an cuine ha go téir, agus taineh winchas, ní léar deile, taim sin leichle bás agus brehan nach éon lád am héilen sa chúnsí agus fána eile. Agus dáhrí sin tuigim na filéin nach fiú lá úr nó nómant a bhástáil a fear sir a rud ag níiad chuidir friúil. Agus le maithir,
ní dóilm go dúnach sé féinnig éonar de fiúil ríiste amach sé fós na bheig. Conna heb go